Кульмінацыйнай падзеяй святочных мерапрыемств стала вячэрняя сімфонія тысячагоддзя. Традыцыйна прагучала яна на галоўнай плошчы горада. Месяцы падрыхтоўкі, распрацоўка музычнай складоўчай і асаблівы настрой. У гэты вечар на сцэне тры аркестра, сталічныя калектывы і гаспадары. Першая агульная рэпетыцыя адбылася за некалькі гадзін да пачатку. Это вообще уникальный случай в Беларуси, когда садятся три профессиональных оркестра вместе, не по очереди там, а вместе. И удалось за 3 часа просто сыграться и пойти в единый коллектив. Это говорит о профессионализме музыкантов наших, белорусских. И примечательно, что в этом проекте участвует наш замечательный брестский коллектив, симфонический оркестр Брестского академического театра драмы. Трыадзінства і ў канцэртнай складаючай. Першы блок ваенны, як даніна павагі і памяці вызваліцелям Брэста. Песні Александры Пахмутавай, Мікалая Добранравова, Давіда Тухманова, Сергея Крылова. Полк оказался в окружении, и командир погиб в бою. Но как же быть, ах, как же быть? Ну что ж, трубач, теперь трубить. Вечар сімфонія, вечар спектакль. Вальс кветак стаў пралогам аддзялення папулярнай класікі. Опера, аперэта і класіка, знакамітыя творы Расіні, Штрауса, Кальмана прагучалі ў выкананні вядучых музыкантаў і салістаў Рэспублікі Беларусь. Кампазіцыі літаратурныя і танцывальныя. У гэты вечар на сцэне унікальныя інструменты, такія як банданеон. І фінальны блок эстрадны, хіты савецкія, беларускія і сусветныя. Тэксты амаль кожнай песні зал спяваў разам з артыстамі. You're simply the best. І слова любові да роднага горада ў песні аб Брэсце. Музычная сімфонія гучала на працягу 3 гадзін. Мы чрезвычайно тронуты приемом брестской публики, которая собралась под этим небом, и нам действительно удалось сотворить вечернюю симфонию тысячелетия. Надо отдать должное руководству города, потому что оно действительно с большим уважением и доверием отнеслось к построению программы. Замечательный концерт, сбалансированный, реальный подарок горожанам к 75-й годовщине освобождения и реальная такая хороший задел на будущее. Мне почему-то кажется, что пусть сейчас это кажется еще немножко такой фантазией, но скоро мы здесь увидим и солистов итальянской оперы, скоро мы здесь увидим мировых звезд, потому что в Брест приехать выступить ночью, наверное, это будет очень круто и очень здорово. Евгения Мороз, Юрый Плинда, тэлерадыёкампанія «Брэст».